Halleluiah. Kalkhat khit kalkhat hong ompih den a, tuni khangno hunte nuamtakin hong pansak thei biak Pasian tungah minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Kipat nading Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing. Timote masa a lian 4 a neu 12. Khangno lai na hihna thu hangin mite simmawh dingin na om kei inla, kampauna, gamtatna, itna, upna le sianthona ah thu um mite etteh dingin na om in. Khatvei sim lai ning. Timote masa a lian 4 a neu 12. Khangno lai na hihna thu hangin mite simmawh dingin na om kei inla, kampauna, gamtatna, itna, upna le sianthona ah thu um mite etteh dingin na om in. I simkhiat Topa kammalte Topan thupha hong piaksak ta hen. Kipat nading thu ngen ning. Lungdam ung Topa, ka kha sung tawntung nangman nong cing nong kem a, ka sangkahnate uh ahi zongin, nasepnate uh ahi zongin, i nuam inn ngaknate hi zongin, sangkah sangdawnnate hi zongin, Topa lampi lamkalah nangman nong cing nong kem a, Topa nisimin na zingphate zong cidam ludamin nong muaksaknate zong lungdam hong ko nuam ung. Tuni khangno hunte sungah zong Topa lasa dingte hi zongin, Lai Siangtho kam nga gen a sim dingte hi zongin, worshipte hi zongin, sermon dingte hi zongin, Topa nangman amaute tungah thupha hong piaksak inla, ka hunte uh a patna laizang a tawpna dong nangman nong gualzawhpih ding le nong makaihpih ding lunggulhin, kuamah dang min suang lo Jesu Khrist min suangin hih thute kong ngen hi, kong biak aw vanglian Topa ka Pasian aw. Amen. Hunte bulletin bangin paito ni. Timote masa a lian 2 a neu 4. Mi khempeuh in hotkhiatna ngah in, thuman a theikip ding Pasian in deih hi. Late nambat 1, tang 1na. Mi nuamsa a cihte pen migilote, thu a zui lo mi, mimawhte, gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh kipawl lo mi ahi hi. Paunak a lian 22 a neu 8. Thuman lo khaici a vawhte in lungkhamna thuak uh a, amau hehna ciangduai amau tung mah tu kik ding hi. Timote masa a lian 2 a neu 4. Mi khempeuh in hotkhiatna ngah in, thuman a theihkim ding Pasian in deih hi. Timote masa a lian 2 a neu 4. Mi khempeuh in hotkhiatna ngah in, thuman theihkim ding Pasian in deih hi. Timote masa a lian 2 a neu 4. Mi khempeuh in hotkhiatna ngah in, thuman a theihkim ding Pasian in deih hi. Paunak a lian 4 a neu 7. Pilna na ngah nading a thupi masa pen hi a, na neih khempeuh na pil loh zongin na zawn ding ahi hi. Paunak a lian 22 a neu 1. Hauhna sangin minhoihna deihhuai zaw a, kham le ngun sangin mi hong thusimna deihhuai zaw hi. Paunak a lian 22 a neu 8. Thuman lo khaici a vawhte in lungkhamna suak uh a, amau hehna ciangduai amau tung mah tu kik ding hi. Paunak a lian 21 a neu 1. Topa khut sungah kumpipa om a, lo sungah tuilak bangin a deihna peuh ah hei kawikawi thei hi. Late nambat 121, tang 1na pan tang 2na. Keimah in mual tung lam ka en to hi. Keima huhna koi lai pan hong pai ding ahi hiam? Van le lei a bawl Topa kiang panin keima huhna hong pai hi. Sumpite apna nei ni. Topa aw, lungdam ung. Nisim naisim ka hihna mah bangin nong cing nong kep manin ka lungdam hi. Tuni ta in zong nangma min phat thei tu in ah na biakbuk sung kong zot tak ciang kote ka pumpi bek hi ngawlin nangma tu kong khenkhiat sum le paite tawh nangma min phat thei in kong pai uh hi. Hih sum le paite hong piakhia mimal khat sim thupha hong piaksak ta inla, zahna ziahna ah zong nangma minthanna tu le na gam zahin tu hong hisak ta in. Hih sum le paite na khut kua mun sungah kong ap tak ciang kuamah nang min sung hi ngawl Jesu Khrih min sung thu kong ngen hi, Topa aw. Amen. Tuni la kong sak ding pen Lampi Thak Kongkhak Thak hi. Jesu a neite a dingin maw lampi thak kipan thak ding hi. Lampi bei ci hun om ngei lo hi. Jesu a neite a dingin. Jesu tawh a kizom mite a nuntakna uh kikhel hi. Jesu omna mun khempeuh ah lampi thak kongkhak thak om den hi. Khutsiam mite in hoih lam thei uh, Jesu khut in innkuan hoih lai. Jesu khut in innkuan nuam lam hi. Jesu tawh na kizop nak leh, Jesu tawh a kizom mite a nuntakna uh kikhel hi. Jesu omna mun khempeuh ah lampi thak kongkhak thak om den hi. Lungdam kohna le teci panna om lo dan hiam maw, kei ing ding ziau ing ei. Nungkal sawn hi zaw ia Sia Cincin in ah. A lap loh dan bel hi kei mah, kei a bel mah, manlang leuleu ka hiam bel thei lo. Ina, lungdam ko ding ci leng bel tampi tak om mate, tunin i din loh hang zong i vekpi a lungdam ko ding vive. Tuni mahmah zong mate, Topa nong kepna, Topa hong hopihna, Topa in ah a lauhuai dipkuat pathauh theihna tampi tak sung mah pan Topa in hong kem mate, lungdam ko ding. Ngaihsun in hi lehang, i husan khat bek zong lungdam koh huai. Mataw, lungdam koh ding vive hi mai. I hu khat vei, i san ziau zong tampi man hi mawk a cia maw. Kei bang tu kal sung teng pen kei khawm a ngap lo dep e, kei khawm a ngap lo dep ci ni in. A ngap lo cia ka ngen ngawp ding la om lo, ta ciang ka lutang pen hih phel nat ngawp e maw, hih ka dek khong na ngawp in. A ngah ka ci a sa la hi lo e, cih dan hi na. Ngap vet lo in tu nung, tu ma nung, ni thum ni maw, ni thum ni zan maw le. Tua ni zan bang pen ka hu khong sam mang e. Ka hu sam mang in ah, a khawm i ka koi mah le a na la hi lo, ka hu sam mang in ah. A bang ci ka le ka hu khong sam pong maw, kisai kei ta kei cin. Ka lukham pen a sang a koi in ah. Tua ciang cin awng khe ngawp dan kai ve, tua ciang ka ngei a don nun. Nu nang a bang ci dan, nu nang a bang ci dan, ong ci e. Ka cih nopna, lungdam koh ding vive mate, Topan husanna hong kawm lai, Topan ah i vakna, i ciahna khempeuh ah zong Topan hong kembit lai, Topa hoihna hang bekbek, Topa hang bekbek hi mai e mate. Tuni zong biakinn i tun theihna, biakinn ah i pai theihna zong Topa hang bekbek mah ahihna a thakin ah phawk sansan hang in. Tuni i vek tangin ah Topa tungah ken a ko ci ni maw, Topa lungdam lua ung ci. Tuni in ah hih lai mun pan ah a gen hi ni, hi ni in ah. Tuni pen ken bang gen nuam ka hi hiam cih leh, a dik ka mawte, ka gen nop phadeuh pen bang hiam cih leh, hih teng a bel Bible study ci in ah, ahi zongin tua mun santak ah bang gen nuam ka hi hiam cih leh, Rom a lian 1 mate, Rom a lian 1 a neu 16na. Rom a lian 1 a neu 16na ah bang na gen hiam cih leh, lungdamna thu ka muang mahmah hi. Tua thu pen a masa in Jew mi, tua zomin minam dangte, thu um mi khempeuh a honkhia zo Pasian vangliatna ahi hi, ci. Hih tawh ken themcik khat mate gen beh nuam ing. In a suah thei leh hih tengah project tha a hong suaksak un la, hih pen, hih Lai Siangtho tang tungtawn in ah maw, ken a gen nuam hi ing ci. Hih lungdamna thu i cih tak ciangin ah, tua i gengen mate, lungdamna thu kici in ah pawlkhat gupkhiatna mate, lam khat panin ah hotkhiatna ci ni in ah, hotkhiatna thu tuni in ah i vekpi in ah i theihsa, i telsa hi mah ta ding hi, ahi ta zongin ah, gen phapha nuam ing. Bang hang hiam cih leh, hih lungdamna thu pen vang nei ngiat mate, vang nei ngiat in ah khat veivei ciangin ah en, bang a hong kipiak thong hi napi in, tua hong kipiak thong pen en pen bangci ding a man neisak lo kha thei e. Tua pen hih lungdamna thu pen bangzah ta vang nei le bangzah ta thupi cih tel hi lehang hih, ei i bang a, a tomin gen hi leng mate, hih gupkhiatna i cih zong, hotkhiatna hi zong, lungdamna thu i cih zong pen, definition khat in gen hi leng mate, suahtakna, bittaka kepna le lauhuaina pan kepcingna cih dan khat maw, definition a gen ni ci leng, hotkhiatna, suahtakna hi nge, hong kihencipna pan suahtakna mate, tua bek tham lo in ah bittaka kepna, tua khit tak ciangin ah, lauhuaina pan kepcingna. Mate, lungdamna thu ci ciang ahi, Jesu honpa sanziauhna bek hi lo in ah, suahtakna ngiat Pasian hong piak ahihna pen, tuni takin ah a masa in ah gen phapha nuam ing. Tua in ah, man nambat khatna bang om hiam cih leh, nambat khatna bang om hiam cih leh, mangthan nading pan a hotkhiatna maw, mangthanna panin a hotkhiatna ci. Hih pen koi teng munah mukhia ka hi hiam cih leh, Luka a lian 19 a neu 10na maw. Luka a lian 19 a neu 10na ah, i vekin i simkhawm diam? Khia dingin mihing tapa a hong pai ahi hi, a ci hi, ci. Hih lai munah nambat khatna, a mangthang, a mangthang ngiat ding mihingte pen hong honkhia ngiat i Pasian. Hih gupkhiatna i gen tak ciangin ah mihingte pen bangzah ta Pasian hong it cih pen kimu phapha thei e. Hi ziau a ngaihsun leng hi ziau tawh kibang napi in, ahi hang ngaihsun taktak in ah den ciang, i theihna zahzah maw taw en suksuk in hi lehang, hih a mangthang khate a honkhia ngit Pasian in pen mangthang ding ei mate, a neu cik ei bangmah lopi khat pen zong i mangthang ding, i sih cip ding, i siat cip ding pen hong deih vet lo i Pasian ahihna maw. Tua mun pan mah zong i Pasian in ah hong honkhia ngiat, a tapa tawh hong honkhia ngiat ahihna tuni in ah thu masa in ah khatna gen nuam ing. A nihna hong pai leuleu vo le. Hih lai munah nuntak siat nading pan hotkhiatna ci maw. Hih i nuntak siat nading pan hih deuhdeuh bang pen i nuntak nadingah Pasian in pen maw, nuntakna pen bangci dingah i tu hun semsem ciangin bang mukhia semsem ka hiam cin, i melhoih nading zong hong haza maw, i melhoih nading zong hong haza pen kuamah dang hi lo, i galpa. Tua pen bang pan mukhia semsem ka hi hiam cih leh, i banga hi, i khamtheih nguihtheihte maw, i khamtheih nguihtheih a dang tampi zong om kha mah inteh, i khamtheih nguihtheihte pen tuate in ah ei pen a hoih kim lai, Pasian in ah ei pen a hoih hilhial a hong bawl kim lai, tuate in hong susia hi zen ahi ve. Tua teng khempeuh, tua ciangah i lungsim ngaihsutna mahmah zong mate, i galpan hong luah thei in ah, tua i lungsim a nuam hithiat dingah om ding kim lai zang, ei pen a hi hilhial a lungnuam takah om ding kim lai zanga, tua mun mahmah pan zong i galpan hong susia. Ahi hang tu hih Lai Siangtho Sawltak a lian 20, Sawltak a lian 2 a neu 40 simkhawm phot limlim ni ei maw, hih lai-ah. Tua ciangin amaute thu tampi genthuah in hanthawn a, hih migilote gimthuak ding na tuahkhak loh nadingun nomau mahin na suahtak nadingun lampi zong ciat un, a ci. Hih lai munah bang gen, ei pen i mihoih lote, migilote i tuah bangah a tuak ding i Pasian hong deih vet lo e. Maw, tua ciangah ei pen bangci dinga, ei pen haksatna khawng a tuak ding pen i Pasian hong deih vet lo ahihna maw. Tua khit tak ciangin ah hih banga ei pen i nu sung pana i piana ahi zongin ah i Pasian in ah ei pen a hoih hilhial dingah hong deih ngiat. Ei pen a ithuai ngiat dingah hong deih ngiat i Pasian hi napi in, ahi hanga migilote, a hoih lote ngamtatnate pen en khat veivei ciang tuate munah mate i tuahkhak loh nadingin ah hih lai munah nomau mah mate, nomau mah na suahtak nadingun lampi zong ciat un ci. Hong phal hi lo, i suahtak nading lampi zong ciat un ci ciang lampi om ngeingei cih pen hong theisak e maw. Tua ciang hih lai munah zong nuntak siat nading pan hong honkhia i Pasian ahih ngiatna thu nihna ah gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah thu thumna ah hong pai leuleu leh. Lauhuaina pan hotkhiatna ci maw. Hih lauhuaina pan hotkhiatna pen Matthai lian 14 a neu 33 dong mate, hih tengah i vekin i simkhawm leuleu diam. Ahi zongin huihpi nung a muh ciangin lau a, tui sungah tum dektak ahih manin, Topa aw, hong hon in, a ci hi. Jesu in zong a khut tawh Peter zamin len a, Upna cingtak lopa aw, bangci a hong tuaci muanlah na hi hiam, a ci hi. Hong pai lai uh. Gunkuang tungah a kahtoh khit ciangin huihpi nung a dai hi. Tua ciangin gunkuang sungah a om nungzuite in Jesu bia uh a, Pasian Tapa taktak na hi hi, ci-in a gen uh hi. Amen. Hih lai munah zong lauhuaina panin ah i Pasian hong honkhia ahihna mate. Tu i nuntakna sungah hih lai munah bang gen nuam leuleu ka hi hiam cih leh, i nuntakna sungah maw, ei pen i Pasian in pen a om hithiat ding, amah muang dingin ah, banga lungmuang taka om ding pen i Pasian deihna. Ahi hang mihingte in ah tua pen ki-om lo mate, kilau den hi tengah zong mate, Lai Siangtho na. Ahi hang tua uplahna, muanlahna nei den mah ta lehang i Pasian in bangci, hong lungmuang in ka tanu, lungmuang in ka tapa, nang bang laupih ding na hi hiam ci a mate, hong honkhia den. Aman, oi, i lau ding pen aman hong deihsak het lo a mate, ei lungmuang un aw, kei hong muang un aw. I muanlahna na leng pan zong mate, amah i koh ciang, aw, lungmuang in, nang hong ompih, nang hong honkhia lah ding hi lo hi ing ci-in ah i Pasian in hong hopih den Pasian kammal mate, hong hopih den i Pasian kammal hi cih hih lai munah a thumna launa pan zong hong honkhia ngiat. Launa ding zong i Pasian in hong deih hi lo a, tua launa ngiat pan zong hong honkhia ngiat i Pasian hi cih pen thu thumna gen nuam ing. Tua khit ciangin ah thu lina mawhna pan hong honkhiatna, Matthai a lian 1 a neu 21. Mawhna pan hong honkhiatna i vekin simkhawm leuleu ni aw. Tapa khat nei ding a, tua tapa in ama mite a mawhna panun honkhia ding ahih manin ama min dingin Jesu na phuak ding hi, ci-in thu a gen hi. Amen. Amen. Amah in tapa khat nei ding a, tua tapa ama mite mawhna panin a honkhia i Pasian maw. I mawhna pana hong honkhia ngiat i Pasian hi ci. I tel ngaungau ding maw. Hih kei khial i ngei, kei mawh i ngei, ci-a bangci dingah, ei khat veivei ciang mihing ci le sa tawh i om tak ciang maw, khat veivei i khuadak ngam lo, khial i kisak ngaungau hun zong tampi tak om e. Tua khit ciang i maizum, i maimial ngaungau hun zong tampi tak, i suk i suan hun zong tampi tak om mate. Ahi zongin ah i Pasian in tuate khempeuh zong hong maisak i Pasian hi. Mawhna panin ah hong honkhia ngiat i Pasian hi, ci-in ah lina gen nuam ing. Ngana ah Pasian hehna panin hotkhiatna. Ama sihna hangin tu-in Pasian tawh kiphawl thei i hih manin, Pasian hehna hangin gimna panin zong hong suaktasak zawkan lai ding hi. Pasian tawh eite in kineih laitakin ama Tapa sihna hangin amah tawh hong kilemsak ahih leh, tu-in Pasian tawh kipawl khinta i hih manin, Khrist nuntakna in eite hong kizawkan ding hi lo ahi hiam, ci mate. Hih tengah ama sihna hangin Pasian tawh kipawl thei i hih manin, Pasian hehna hangin gimna panin zong hong suaktasak zawkan lai ding hi, ci mate. Hong suaktasak zawkan lai ding hi, ci. Tete hih thangah huai pha deuh e maw. Ahi ziau hi lo. Hih sangin ah tua thupi zaw lai, tua hi hong suaktasak zawkan lai ding hi cih pen a suakta khit ngiat i hihna hong genkhiatna maw. Pasian hehna pana ei pen a suakta ngiat i hihna tua hih ngana ah gen nuam ing. Tua khit ciangin ah gukna ah mailam hun ciang dong hong hotkhiatna maw. Hih lai munah pen Peter masa a lian 1 a neu 5na hong hihsak o. Peter masa a lian 1 a neu 5na e. Hih simkhawm ni aw. Note upna hangin ni tawp ni ciangin na ngah ding uh hotkhiatna nomau a ahihna a kilangsak nadingin Pasian in ama vangliatna tawh a hong kepsak ahi hi, ci. Tu laitak bek hi lo maw, tu laitak bek hi lo, bang dong, hih lai-ah hotkhiatna amau ahihna kilangsak, ni tawp ni ciang dong a hong honkhia i Pasian e. Tua hi ciangah hih lai munah a diakdiakin ah hih lai munah hih hotkhiatna, hih lungdamna thu i cih pen khat veivei ciang ahi ziau tawh kibang tawh kibangin ah khat veivei ciang kingaihsun ziau thei. Ahi hang ngaihsun taktak hi leng, hih lungdamna thu tel taktakin ah, hih lungdamna thu thei taktak i kam in zong a cin lo e. Gengen ni cin i kam in zong a cin vet lo e. Nasia lua, thuk lua, vanglian lua i ciangah i kam in zong a cin vet lo hih lungdamna thu. Tua bek tham lo a tawpna hih tengah bel ngelh nawn keng in ah, a tawpna bang hiam cih leh i Pasian i pumpi ngiat mate, dena i ka gensa mah bangin ah ei pen i pumpi ngiat zong mate, i Pasian in ah ei pen hong it ngiat, i kha bek hi lo maw, i pumpi ngiat leitungah zong i Pasian in ei a tate pen nuam a sa ding ngiat mate, i lungsim zong nuam a sa ngiat ding. Tua ciang i taksa zong nuam a sa ngiat ding. Tua khit ciang hih i omna bangbang ama i hong hehpihna, ama i hong ngupkhiatna tel tua pen nop a sa ngiat ding. Ciang hih pah veva ding, hau ziazua ding ci lo hi lo napi a, ama kiang pan hong pai daihna mate, daihna, lungnopna pen i Pasian hong piaksa hi ngiat e. Tua hi ciangah hih lai munah enkhawm ngeingai hi leng na khempeuh ama i hong hotkhiatsa vive mate, na khempeuh ah ama hong ngupkhiatsa, ama sepsa vive hi cih pen tuni-in ah hih lungdamna thu vangneihna, bangzah tan vangnei a, bangzah ta in ah lian in ah, bangzah ta tangzai cih pen hih a tomin ah hih teng tawh a gen nuam hi ing. Tua hi manin ah hih lungdamna thu, Pasian hong itna, Pasian in ah ama tapa hong piakna pen i kha a ding bek hi lo in, na khempeuh ah hong hotkhia ngiat. I haksat laitak na leng zong amah ko leng hong honkhia ngiat. i maizum laitak zong Topa kei ka maizum ci leng ci-in ah ama kiangah ko leng Topa in khatvei ciang maipakna mah hong pia ngiat i Pasian maw. Bang hang tua ngen ngaungau ka hi hiam cih leh amah pen a tate amah beel hi peuh leng aman ei pen a kuncip ding, a thanemcip ding hong deih lo i Pasian. Amah pen hong lamsang nuam ngiat, hong hoihsak nuam ngiat, hong damsak nuam ngiat, hong sangkoih nuam ngiat i Pasian ahihna maw. Amah i hoihna, amah i ngupkhiatna tua pen a gen phapha nuam hi ing. Tua bek tham lo i nuntakna sungah tuni mahmah a kipan zong i nuntakna sung i haksatna ahi zongin ah khat peuhpeuh i tut ciang pua kei kai lo a mate, i Pasian aw hihte khempeuh ka Pasian in hong zawhsak sai lo hiam? Hihte khempeuh ka Pasian in tuma kum tuni hun lai-in ah hong zawhsaksa, ama i sepsa hi lo hiam ci-in ah lungngai-in ah i Pasian mah ko hi leng ama vangliatna pen kiciangtan vet lo ahih manin ah aman hong honkhia la het lo ding hi. Tuni-in ah i lungnuam tak i om ding, leitung mahmah nuam i sak ngiat ding pen i Pasian deihna hi. Amah in a tapa tawh hong hotkhiatsa hi cih tuni-in ah a tom-in ah hong gen nuam ing ei. Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Hello. I vekin ding khawm ni maw? Topa min phatna nei khawm dingin ang zawn nuam ing ei. Masa-in ah Topa hoihna pulak khawm ngeingai ni aw. Topa hoih hi kei tungah, thumvei ci khawm ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Amen. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Amen. Nasepna sangkahna zong Topa hoihna pulak khawm lai ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ka sangkahna ah. Topa hoih hi ka sangkahna ah. Topa hoih hi ka sangkahna ah. Amen. A hoihna a kikhel ngei lo, nisim naisimin a hoih den Topa. Topa hoih hi tu le a tawntungin ci khawm lai ni aw. Khat, nih, thum. Topa hoih hi tu le a tawntungin. Topa hoih hi tu le a tawntungin. Topa hoih hi tu le a tawntungin. Amen. Lai Siangtho Late nambat 100, tang 4 pan tang 5-na. Lungdam kohna tawh amah kongpi ah lut unla, amah phatna tawh amah huang sungah tum un. Amah tungah lungdam ko unla, amah min phat un. Bang hang hiam cih leh Topa hoih hi. Amen. Amah itna kipin khong tawntung a, amah thumanna a khang a khangin kip hi. Amen. Tua i phat Topa pen hong itna, ama thumanna eite tungah a khang a khangin a kip den ahihnate tuni-in ah phat khawm in le lungdam kohna tawh nei khawm dingin ang zawn nuam ing maw. Khut le khete, awte zangin ah Topa min phatna nei khawm ziahziah ni. Thuman Pasian kikhel ngei lo, na itna lian gen zawh hi lo. Sangpen a kilamto nang bang Pasian om lo. Na vangliatnate ko zawh hi kei. Na vangliatna Zekai ci om ngei ngiat lo. Laplah ci om ngei kei. Hong nusia ngei ngiat lo i Topa. Ama hoihnate lungngai khawm lai ni. Nisimin a silh dingte, en dingte hong pia. Bilte tam semsem ta mah leh sum le paite zat cing dingin hong pia den Topa. Nek ding dawn ding sabuai tungah a dim khamkhop dingin hong pia den Topa. Dik ding huih siangthote man ngiat loin hong pia i Topa. Ama hoihnate la in sa khawm lai ni. Zingsang ni thak khua va pha, sun le zan hun hoih hun manpha, nisim nong musak nong zangsak hi. Amen. Sin le te ning nong guan hi. Ka sabuai tung an nong lui hi. Ka samna khempeuh nong cingsak hi. Zingsang ni thak khua va pha. Zingsang ni thak khua va pha. Sun le zan hun hoih hun manpha. zat zawh hi kei. Lungdamnate suakkhia in nangmah kong phat uh hi Topa. Nangmah in na hoih den hi Topa. Na tate tungah Topa na hoihna kikhel ngei kei. Zani tuni kikhel lo a nong itna tawh nong it den hi Pa, lungdam lua ung. Ka kammal un zong cin zo kei Topa, la in zong sa zo kei ung Topa, nang na hoihna. Na hoih lua hi, na hoih lua hi. Minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh nangmah in tang tawntung ngiat ta in Topa. Phat dingin nang bek mah na kilawm ngiat hi Topa. Tuni Topa, nangman ka hunte uh hi ciang nong gualzawhpih manin lungdam ngiat ung. Ka nit lai ding hun khempeuh ah zong nangmah in nong kalsuanpih inla, nong gualzawhpih ding utin Jesu kha bek min siangtho suangin ah thu ngenin kong ki-ap uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Nuam ziazia ei mate. La la nuam, thu la nuam khin ei. Tena Siamah nu Lai Siangtho, Bible study gente bang kibang tha ngah mahmah ing maw. In Siamah nu gen teng kha thu lamah sim pah ni. Ina tuni pen kihop sawnna cinin maw. Ina, leitung YCA ong ci zong om khan cin ahi zongin ah khangno Hello. Lungdam ei Pa Mang. Tena i gen pak dan mah in ah, kihop sawnna ci-in ah thulu guan zaw ing in ah, Sia Cin Cin in ong gen tak ciangin ah kei zong, khangnote ading ka deihsakna ci ni maw, khangnote focus in ah khangnote ading deihsakna pawlkhat, en zong i haksatna i tuah mah banga mate amau zong bangtan haksatna thuak ding cih kithei lua ahih manin ah tua lamsang gen sawm zaw ing a, Sia Nun tuni khangnote vai bekbek gen ong cihsak kei un la maw, i tate ading, tulaitak khangnote ading ka veinate tungtawnin ah ong hawmsawn nuam hi ing ci-in ah gen nuam masa ing. Den in ah Chairman Sem, Huaipi in ah a Lai Siangtho sim pen khangnote ading kicing mahmah pah mate. Tua mun zong ka sim nop hi in ah, tua khit ciangin ah Hebrew a lian 13 a neu 5 sung le Johan Masa a lian 5 a neu 4 le 5 sung tua teng, Lai Siangtho ka deih phadiak ci-in la tuate ka sim sawm khitsa, a tawpna lamah tua teng sim kik pan ni ci maw. In ah, gensuk pah zatzat hi lehang kihop sawnna ahih manin ah khangnote nong laksak thei uh leh no ading hi a, ko zong siam pen ung hi lo a mate, i sin tohtoh mah ahih manin ah a sin tohtoh ding vive i hihna a masa in ang pulak nuam ing. Khangno i hihna sungah pawlkhatte nungak tangval man lo in ah pasal nei zi nei ki-om ahi zongin tuate bel i nu le i pate a tuam khat ci ni. In ah tun i nu le i pate i et tak ciangin ah khangnote dinmun panin ah bang kimu thei hiam cih leh nu le pate tawh omkhawm tengtang in ah i nu le i pate makaihna sung bekbek ah ut zaw in ei le ei a Pasian thu, leitung thu kihanciam, hanciam nopna tam lo. Mate, in ah i nu le gam thupi om ta i hih manin ah i nu le i pate beel in ah i om pen, hoih lo hi lo hi. Mate, i ngeina, i Zo ngeina, i ngeina ah i nu le i pate tawh omkhawm ding, i nu le i pate mah tawh om ding cih pen i ngeina hi. I omkhop sung mah panin ah zong Pasian thu um in ah, tua khit tak ciangin ah nu le pate i lamlahna, nu le pate ading a dinpih ngiat khat i om a le a dangten pen i sep theih bang nasep ahi zongin, sangkahna ahi zongin ah, i hanciam ding. Tua sungah nuntak siangtho ci-in ah ang at dingin i nu le i pate in ah i sangkahna i paina ang mu lo. High school pan kipan siatna tam mahmah mate i theihtheihsa. High school pan hi le pen siatna tuamtuam, zatep ahi zongin mate, a tuamtuam nam tampi ci mai ni ei. Tuate om hi-in ah i nu le i pan ong mu lo, ong thei lo, i pau ong tel lo ci-in ah na om khak het loh ding uh cih khangno numei pasalte middle school ahi zong, high school ahi zong, tua khit ciangin ah, TikTok khawng ahi zong mate tu laitak pen khangnote na nuamsa mahmah na hih manun themkhat hi leh TikTok tun pahpah, themkhat hi leh TikTok tun pahpah, ko nu le pate gualin Facebook ka zat mahmah bang vua. No zong TikTok bekbek a zang na hih manun ah thu tampi mate siatna tampi tak kimu kha in ah tua siatnate sungah na pial khak loh nadingun ah kideihsak hi hang. Nuntak sianthona pen kuaman nang ong thei lo. Nang le Pasian bek kithei. I nu le i paten zong ei ong thei kha lo. Mate, nang bangzah a siangtho, nang bangzah kikem zo cih pen Pasian le nang bekin thei hi zen. I nu i pa ong kepna tawh nang siangtho thei lo. Tua ahih manin ah i lungsim ngiat i kikep ding, i pumpi i kikep ding cih khangnote a dingin ah tua a masa pen in ah ang gen nuam ing. Sangkah ci-in ah, sangkah pongin ah kilawmsakna, i lawmte sangkah ta ci, i lawmte college kah ta ci-in sang va kah. Laisin mate kisim kei. Ahi hangin ah tua bang a sang a kah menmen ding kideihsak lo hi hang ci-in gen nuam ing ei. In ah ngimna nei ding mate. Tun sang college kah ka hih leh, college ka kah sungin ah ka sia siamahte tawh senpi sawm ding maw? Amau kiangah kei ka gift bang hiam, ka talent bang hiam, kei le kei kithei dingin ah ka siate kiangah ken dong thei ding. Tua danin hanciam hi le uh cin, nasep zong part time ahi zongin ah, sum ngah lo volunteer ahi zongin kipan le uh cin. Tua in ah no a dingin ah buaih na ngah tak uh ciang, buaih ngah khempeuh in nasep ngah lo hi ei. Gen kik ni maw? US ah buaih ngah khempeuh in nasep ngah lo hi cih gen nuam hang. Tan 10 a ong lo khempeuh in, US a high school man lo khempeuh in nasep ngah lo hi lo hi. Buaih ngah khempeuh in nasep ngah hi lo hi. Kitelsiam mate. Tua ahih manin ah sang na man a buaih na ngah manin nasep ngah ding kisa kha lo ding. Maw? Tangvalte na thei uh hia? Ong en huai ciang nui ngeingai uh e. Tua hi ciangah buaih na ngah ma in ah na nasep ding na ngimna bang hiam? Kum bangzah sung sang kah ding, kum bangzah ciangin ah bang geelna nei ding ka hiam cih na geelna, na ngaihsutna pen na sang kah sung khensatna kician na neih ding tua hong hanthawn nuam hi ing cih kipulak nuam hi hang. Pilna, laitan pilna bek pilna hi lo na, nidang zong gen ngei khin hi manin ah tam behlap nawn kei ning la. Tua khit ciangin ah, a nihna ci ni maw, a thulu bel gualsuk pongin tam gen nawn kei zaw ning in ah, high school zawh khit ciang a ding ci ni ei. High school zawh khit ciang ei mite pen ka aw ging sa buabua kei, gamla tawi pian ning ei, kei aw bek thawn vauvau. High school i man khit tak ciangin ah, i nu le i pate in ah US a high school man cih ciang, lukhute khu na hih ciang vua, buaih ngah cin kilawm kei. Ei kiangah bang sa kigo cih bel thei kengin ong pai, ong kihel lo ka hi tam le thei lo maw. In ah high school man hen a le pen lawm kei, sial go, mate, sa go, pawi kham, deih taka hih. A tua khit ciang e leh maw, tua khit ciang e leh college kah ding ahi zong, sang kah ding ahi zong, bang hiam na ngimna, bang hiam ka ngimna maw? College, sorry, high school ciang pen kumpi ong support ci ni ei. Christian sangah kah lo teng ci nuam ci mai ni maw, kah kha nai lo tenah. Tua pen kumpi in ong huh hin, i kiphatsak nang om vet lo e, high school man hang. Tua pen pawlkhat ten high school man cianga no le no pil kisa lo kha, buaih ngah kisa lo kha maw, buaih hi nai lo hi cih maw. Kumpite in ah mi lakah na na sep theih nading uh in ah ong hilh hi pan a, tua pen pilna a kipatna hi pan in ah, a tawdap a kipan hi pan hi uh teh cih kigen nuam hang ei maw. Nuntakna a sin, nuntak nading in ah cih Kawlpau in ci leng chilan masa mate, step masa hi pan hi. High school na man uh pen, tua pen na phawk khak ding uh. I sia nun ong khauh gen ta kei, ong ci kei un. Tu zawh kum 10 hiam, kum 15 ciang hiam, tua lai a bel gen khat nei mai ve, sia nun pulpit pan zong gen ai ve, ong ci kik kha ngel ding hi uh teh. In ah tua high school na man cianga tuate na ngimna pen thupi hi. Tua mah, tua bek tham lo in ah high school hi lo, middle school pan zong, high school na kah khit ciang college na kah a ding ngimna na neih to a, na sia siamahte tawh hoih tak na kiho thei leh, tua in nang a ding a scholarship mate chance tampi tak hong pia ding ahihna zong, siapan zong gen khin, mundang pan ahi zong, i siate tung pan ahi zong, i zakna tampi tak om. Tua ahih manin ah na hanciam ding uh, tua kihanthawn nuam hi hang. Tua ciangin ah, a thumna ah, nu le pate kiangah i ngeina ci-in ah om cipin part time khawng sem ziau in, high school man khinte ahi maw, tua i gen pen. Om in ah, part time sem in ah, bangbang ahi zong, no high school man buang, Mangpau tawh kipauna a mun a sem ding, cash vive tawh sem lo ding. Mate, tua kong cih ciang na khasia kei un la maw, no a ding mah hi. Tu zawh high school na man, sorry, college na man uh ciang zong tua cash tawh sem a na sep lai leh, na sep na zon tak ciang hong haksa mahmah ding hi. Buaih na ngah zenzen hang, tua na buaih in na sep hong pia lo ding hi, cih tangtak le khauh takin kigen ngam hang e. Ci mai le hang, ko zong siapa tawh buaih ngah kai ve vua. A buaih tawh e, siapan na sep a siauh, Kruger bel assistant manager ngah mah ai ve. Ahi hang, i kampau, i zia i tong tawh, amau deih bang zong hi pah lo kha ding. Tua ciangin ah, Columbus ka tun uh ciang siapan zom thei lo ci ni maw. In ah, kei zong e, ka paukhiat ngam lo mah bang a, hua sushi sem a kiveivei kum 14 bang nasep mundang ah a siau lo, hi vet lo ka hi maw, siau ngekngek. Warehouse bang sem lua. Ni khat nai 10 le nai 2 sem. Zingsang nai 7 pan nitak nai 7 sem maw. Tua na leng pek, nai khat tha pen pek 7 le mat 1 hi ei maw. Ka ni tha. In ah, nai khat pek 7 le mat 1 tawh, ni khat nai 10 le nai 2 a kisem setset hi cih. Tua pen kiphatsakna om lo ka cihnopna hi maw. Laitan na neih manin nasep a ngah pah hi lo hi teh. Buaih na ngah manin nasep hoih a ngah hi lo hi teh cih maw. Tua khat zong tha kipia nuam khawmkhawm hang. Nu le pate kiangah na om khak laiteng, nu le pate i an khing na nek khak laiteng, Topa tung lungdam ko inla, tua sungin pilna tampi sin inla, nasep a hoih ding, makai hoih na ngah nading hanciam hi lecin, tua in ah nang a dingin nang le nang, mate, numeite hi zong, pasalte hi zong, single life a dingin ah kikhual khol inla, innkuan a ding ci ni ei, nang a ding na kikhual mah bangin na innkuan a ding kikhual kipan hi lecin. Ei mite pen a tamzaw zi i neih tak ciang i nu le pate mah tawh omkhawm, i kitot ngeingai, i kisiat ngeingai khit ciang inn kituan. Mate, i khang inn lam khawngah zong tuate sangin ah khangnote in ah hanciam unla, nu le pate kiang na om lai un, deihtakin hong hanciam unla, pilna na sin mah bang un ah nasep zong a hoihna ah a tungin nai khat 10 ahi zong, pek 8 ahi zong kipan kha ding nai ve, hanciam o, citak o. Maw, i makaite muhna ahi zong, pawlkhat ciang makaite mai a siam mahmah. Ahi hang supervisor-te muh lohna khawngah a thadah pen a pang cih khawng kiom thei. Tua sangin ah kuakua in hong mu a hong mu kei zong, nang sep ding a tavuan hong kipia peuhmah, tangtakin semsem peuh lecin zong ma et se lo ding, nang nasep ding sem ding hi lel. Hong it ding, hong pia dingte in, i makaite in hong nakpiak lo lel ding hi cih maw. Tua pen nu le pate tawh na om sungun tua na lungsim sung buah hanciamna le na hun uh a mawk bei lo dingin ah, khutsiam khawng ahi zong a tuamtuam ci ni ei. No le no bek a mate na tuam om mateng un ah tua inn sungah i nu le i pate i omkhop sungin ah tampi tak pilna kila thei a, khutsiam tuamtuam bang a siamte in ah khauphan siam hi lecin zong part time a sum tampi ngahna a om na hi. Kei bang leuleu khauphan khawng tawh sum ngah nading hi peuhmah le phan zo lo ding hi pah maw. Nih le thum khawng phan le i khut na kei mate in a ukte khawngin sin le hang sum ngahna mate tuamtuam nam tampi tak om ahih manin i tate a ding i gen hi a, nu le pate na bang a le nong feel sak loh nading gen phapha nuam i ngei maw. Tua ciangin ah, tangvalte a ding gen ni ei, nungakte a ding zong hi ei, khangnote a ding ci mah bang a maw. In i pasal neih ni, i zi neih ni in ah i nu le i pate kiang pan inn tuan theih lian dingin a ready dingin kiging vo. Maw, bang hang hiam cih leh ki-it lo hi lo e, ki-it mah. Ahi zongin nu le pate huh lo ding, panpih lo ding hi lo. A khangtona munah i om mah bangin unau, nu le pa, sung le pu ci zong ki-it lo ding, ki-it ding, kihawh ding. Ahi hang innkuan pen ei a teka tuam om ding. Tua inah ki-itna piangsak zaw ahihna. Tua na om zawh nadinginah inn na neih pah sese kul lopi e. Aina apartment ah om ding bang phamawh. I inn mah hi ven, Pasian hong piak inn mah hi ven. Tun i inn lei i cih kiai pongmawkte zong kum 30 gentehna banginah nupa khat bang si inah pia zo kei zenzen le hang kumpi ten teng ding hi lel hi ven. Ahina i inn bil a neiten hong teng ding uh hi lel hi ven. Ei a khat zong om lopi. Lai Siangtho cih mah bang na khempeuh a mawk napi mate. Tua ahih manin inn le lote, mawtawte khawng i kiphatsak nang thel khat zong om lo. Tua ahih maninah nupa innkuan na lam ding na kipat, zi nei ning e, pasal nei ning e cih na ngaihsut nak leh kikhual in. Maw, kikhual in. Nang le nang kikhual in. Na zong sem in. Na sem ngiat ding. Na zong sem ding. Ken ka gen theih zel, pawlkhat in siapa phat hong cincin, ka phat hi kei. Full time a na sem, full time a sangkah. Kigim mahmah e maw. Amah lah gim, kei lah gim. Ci ni e, kigim mahmah e. Ahi hanginah tun tua pen phiat pak nin, tun khangnote, lawmngaih a neite bang tun kiteng ve vua, bang ngak nai vua. Phat vatvat kei hong gal nuihsan. Maw, bang ngak nai vua. Ni in khat Lai Siangtho in bang ci a, khat bek lup sangin sia cin. Sorry. Inah cinopna ki-it kingai khin na hi uh leh sangkah khawm, siapa zong ka kiten khit uh ciang sangkah buaih nih bang a lak, a la, thum bang a la si ka kiten khit uh ciang. Ahina khangnote i za hia? Za mate. Inah hanciam ding, semkhawm ding, tha kipia ding. Nang zong na sem ding. Na zi in, na pasal in zong na sem ding, sang zong kah ding, sang sum zong pia khawm ding, kumpi huhna bek lamen a sang kah sawm lo ding. Idea, hanciam ding, tua ding zong kideihsak hi hang cih gen nuam hi hang ei. Tua hinah kingaih, zi nei ning ei, pasal nei ning ei na cih leh high school man khin, 20 val khin ing ei, 24, 25 pha ing ei na cih leh na nga ding, kikhual ding. Nu le pa it lo ding hi lo, it lo ding, panpih ding. Ahi zongin zi neih sawm, pasal neih sawm na hih leh na nga ding, kikhual ding. Na innkuan ding kikhual ding. Sang na kah le kah khawm ding, sem khawm ding. Na kiten hang ta nei pah lo ding hi lele maw. Pasian kiangah ngen ding. Topa aw, pilna deih masa ka hih manun kum bangzah sung na sem ding, sang kah nuam phot hi ung. Mate, Pasian kiangah a kipulak thei lua, Topa in hong za lua hi cih zong tha hong pia nuam ing ei maw. Nu le pate pawlkhat in tua dan a inn a tuansan ciang kikhasia leuleu thei. Tua dan a nu le pate na khasiatsak leuleu khak uh leh khial mahmah leuleu hi uh teh cih zong maw, khangnote tua kigen nuam hi hang. Nu le pate lungkimna pen bang hiam cih leh sum le pai na piak man hi lo hi ei maw. Na it bawl man hi lel hi ei. Itna kisam hi i nu le i paten. I hopihna kamkhum a kisam uh ahih maninah nang i sum le paite hong deih masa hi lo hi. Zi nei-in, pasal nei-inah nupa in ki-it mahmah in a kalsuan khawmin hong mu leh tua pen na nu le na paten, aw, i tate hih banga zi nei pasal nei thei dinga Pasian in thupha hong piaksak. Zu ne lo, sa ne lo, mate ci mai ni ei, khangluite pau leh a sia gamta lo mite tawh hong kitengsak cin, na nu na pa tua pen a lungkimna, a angtanna hi zaw hi cih zi nei ding, pasal nei dinga a kigingte peuhmah in, a neih sawm peuhmah in, a neih sawm lote bel ana hi lo maw. Cinin tua pen i ngaihsut ding ci ni ei. Thu upna tawh gen hi lehang, upna pen zung a kip theih nadingin bangteng hih kul ci-inah, i siate ahi zongin, i zakna tawmtawm pan ahi zong bangza hiam cih leh, Lai Siangtho simna, Pasian mite tawh kihokhopna, mate biakpiakkhopna, lasakna, thungetna, mate nam tampi takte sungah, tuate in i lungsim Pasian tawh i kinaina, i biakpiakna hong khantohsak mah bangin, ei zong i nuntakna khangto ding i deih a leh, singkung lopate zong eklei i piak kul a, mate, antehte zong, lopate zong, i suan tak ciangin, a ci i pawi tak ciangin, ek lei piak kul a, tui piak kul a, et kul a, lungno za kap kul a, tua mah bangin ah, i nuntakna ading, khangnote adingin ah, nang le nang, koici bangin khangto ding ka hiam cih, nang kipuah loin, ek lei nang le nang na kipiak loin, nang le nang in tha na lak loin, nang le nang in ah Pasian maipha na zon loin, nang le nang in na hanciam loin koimah pan a mawkna hong pai lo ding ahihna, Pasian thu tawh, leitung thu tawh, i mehte mehga tawh, i nuntakna gawm tua hi lehang, i san theih loh nading thu om lo hi cih zong, tua khat zong gen nuam lai hang. A hoih lote, lo bang i cin tak ciang a hoih lote botkhia hi ve. Mihingte i suah pan kipan hazatna lungsim a nei hi ve. Mate, nau suaktung kap pah. Leitunga hehna, thangpaihna, khasiatna om ding, a omna mun ahih manin ah, kahna tawh kipusuak a. Mate, a hiang i nu i pate nui. Zanin a kua i a hun zang khat i zak. Nu le pate nau a suah ciang a ta kap in ah, a nu le pate nui hi ci. Ahi zong i sih tak ciangin ah, a mihing pen vantung a kah ahih manin nui in ah, bang ci a, nu le pate kap hi ci, mate sanggam u le naute kap hi ci, mihing nuntakna. Tua dan mah in ah, a hoih lote lo bang i cin tak ciangin ah, a hoih teng bek hawi hi ve maw, a hoih lo teng botkhia pai nin bungah i paih mah bangin ah, i nuntakna sungah hazatna, enna, huatna i neihte, a hoih lote khempeuh kei a kipan kei zong nak tam lua, nak hazat lua maw, ka khangno a kipan tuni dong ci ni ei. Hazatna i paihkhiat ding tampi tak om e. Singkhia khia ding ci mate. I laten Pa Mang San a inn ah singkhia ciang sakpih pen kua hi a, singkhia i tolhkhiasak ding ci e mate. Singkhia ngiat ding maw. Tua hileh i hehna, i thangpaihna, mi i muhdah theihna a kipan maw, tuate khempeuh hemkhia khia, singkhia khia, botkhia khia hi lehang, a hoih teng hong cian ding mate. Tua a hoih teng i nuntakna hong khangsak ding ahihna zong, lei hoih i hih theih nadingin ah, mi in ah lei hoih i hih theih nadingin lei hoihna mun i zuan ding ci. Kei bang sang thei lo hi ngei, nong na sang thei uh hiam? Lei hoih cih pen ei zuat ding man mah koi a zuan ding? Gentehna in ah, nang mihoih mahmah khat na hi ve. Ahi zong na kiang na pa mah, na inn veng na inn pa mahte mihoih lo ci mai ni. Tua hileh a leitang a hoih lo hi zaw maw, nang a hoih lo maw, na veng na pam a hoih lo cia kidot nang question tampi om thei. Tua munah nang a tung masa na hileh, nang lei hoih na na hi takpi lecin, na vengte mihoih lo ahih leh zong mihoih hong suak ding. Ahi a, tua ciangin ah ei mi hoih lohna munah, leitang hoih lohna munah a om kha ahih leh zong, nang hoihna in na kim na pam zel veve ding hi cih kei upna hi ei maw. Nang hangin khat le nih bek ahi zong lawh zo ding hi cih pen kei upna ngiat le ka san ngiat hi cih pulak nuam ing ei. Tua ahih manin lei hoih cih pen i va zonzon ding hi lo, ei mahmah i hoih ding a kisam ahihna, tua pen Pasian min tawh pulak ngam ing cih pulak nuam lai ing ei. Lawm hoih zong ding ci. Khangnote, lawm hoih zong ding, i lawmte hoih, lawm hoih ding ci. Nang hoih peuh lecin mi a hoihte nang zuan ding hi lel hi. Lawm na hoih photphot nading kisam hi. Tua khit ciangin ah nu le pate a pan en leuleu lehang, hih nu hih pa tawh kikhawl ci-in ah na lungkim loh zong om kha thei maitak. Ahi zongin ah i tate pen bang kuate tawh kikhawl hiam thei lecin, aw tuate tawh, aw ka tanu ka tapa pen nih le thum na neih sung pan a lungsim kibang het lo mate, tate nih le thum a neiten. Tua sung pan naupang khat en gige lecin a pau dan, a gamtat dan, a kalsuan dan kipanin ah tua khempeuh pen ama pianzia ding kithei a, mi hoih hong piang ding maw, hih pen mi a haza thei khat maw cih dan, mi haza thei khat ahih leh a hazat loh nading i genpih ding pen ei kisam i hihna zong tua khat zong kiphawksak nuam leuleu hang. I tate pen siate hilh ding khawng mate, sang khawngah a kihilh ding khawngah kingaihsun kha. En na lianpipite hilh sawm. Na lianpipite hilh ding hi masa peuhmah lo mate. Tun i nungak tangvalte khangnote zong a neu nono mah pana a kipat uh cianga mate, tuising mah pana kipat uh cianga nungak tangval hong suak. Ko zong nu le pate suak to mate. Tua dan mah a neu nonote mah pan a citak mi na hi a leh na cihtakna in ah muibun pan ding, na cihtakna in hong picingsak pan ding ahihna. A golpipite ciang hilh ding, tua bang neng khawng hilh ding hi kei i cih khak loh ding. Na neng khat a top bek na leng, mi mai a pai ciang a tut ciang numei khawng mate, tutpha tungtu in kal ka zeizai cih khawng na mu kha ngei uh hiam? Kilawm het lo cih a kipan inn pan i kihilh ngiat ding. Biakinn pan ahi zong, sang pan ahi zong kihilhsak inteh i cih le bel kikhial hi ci hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah khangnote, nungak tangvalte in ah tua i gente pen ka lungsim takpi le deihsakna takpi tawh kong gen hi a, mi mai-ah omdan siam un, kei siam pen ing a ci hi peuhmah lo hi ing. Kei siam pen ing a ci hi lo hi ing. Ahi zongin ah i hanciam khop ding, a sin kha lo, a thei kha lo le nu le paten hong hilh kha lo, a om kha zenzen i om a le i kipuah theih ding. Tua i gen teng sungah khat le nih, nih le thum khangnote na kipuah le uh cin mi lakah hong kilamdang veve ding hi uh teh. Na lawm na guan, "Oh, hih nu, oh, hih pa kilamdang ei," hong ci lo om lo ding hi. Na gamtattat ngei khat kikhel sawm le cin lamdang hong kisa veve hi. Tua pen na sungah Topa Jesu Kha Siangtho, mate, Jesu na neihna, Kha Siangtho tawh na kipawlna, tunna mawhna khat i bawl tak ciang i siate gen zai ve maw? Mawhna i bawl ciang kisuangsak ci, na kisuan theih kei a le bel tua pen Kha Siangtho lawnna a ngah lo, a ngah nai lo. Tua ahih manin ah mawhna khat i bawl ciang na kisuan theih pen Kha Siangtho na sungah hong teng ahihna maw? Tua pen kiphawk ding, kei tua ci nai lo ka hih ciang ka ki-ap ding kisam ei ci a, na lungsim man tak tawh mite mai-ah na pulak ngam kei zong Topa mai-ah pulak lecin Kha Siangtho Pasian in nang sungah hong tengin hong lawng ngiat ding hi cih maw? Tua zong gen nuam, hong pulak nuam ing ei, hong hawmsawn nuam ing ei. Inah khangnote zan nitak a nih le thum ka zot hi inah hehpihna tawh hong pai ve vua maw? Question pawlkhat hong kidong nung inla amau bel a nuih loh ding uh thupi maw? Hong pai vo leh, na min vawng sam ding maw? Pai vo leh, hong kinawh vo, hong kinawh vo, nai kua sat ding hi ta. Maih zong khat, ok, lungdam. Tua kong kidot ding uh pen, amau i sinkhak le amau i lungsim tawh hong dawn ding uh hi a. Tua pen, amau teng zong tun high school man khin mate, college kah vive uh ahih manin ah. Oh, sorry, lam. Ok, hi lo deuh. Hi dektak. A hiang college na kah khin mah si e. Aina, tua cianga college kah hi na. I zani a siap teng hi e. Khut hong betsak phot vo le zani tak thamin caw lim mahmah bawl teng hi ei teng thum. U Lian in a mawtaw lungdam kohna a ko teng, amau teng thum in siap sem in a ko ne ziahziah maw. Cua pak ni ei maw. Ok, a masa in U Lam nang Lam Khai nang dawng o maw. Question masa ah, high school kah kawmin college kah kha na hih teh, high school zo le teh bangtan college kah zom lai ding na hi hiam? High school man khit ciang bo, master tawh, bachelor tawh, tua khit teh, med school, tua, med school man zong undergrad om lai di maw, tua teh med school, tua residency i sim to a la bo, kum 8 pan kum 10 mah om lai di maw. Tua zah tak maw? Tua zah bek hi a sianu. Tua le dena na ci pak pen, bang a le master khit ciang bachelor cin, bachelor masa zaw hi lo maw? Yeah. Okay, tua pen i nu le i pate zak ding a tua kisam maw? Bachelor masa ding. Bachelor kum bang zah sin ding? Kum 4. Kum 4 sin lai ding. Tua khit ciang a. Kei bo kum 2 cian lai pak high school ka man khit ta maw? Okay. Amah bachelor pen kum 4 a kah ding maw, kum 4 a kah ding pen tun a high school kah kawm a, tu kum a high school, mai kum ciang high school man ding in a, aman kum 2 sin ta maw, kum 2 cian lai. Lianpi le U Kim zong tua dan hi ci ngel ing maw. In a, tua khit ciang a master pen kum bang zah zop sawm? Master pen kum 6 sung maw. Kum 6 mah lo, kum 4 hi thawh lai di lo hi tua khit teh. Master. Tua master, master, tua khit teh undergrad a zong hi thei lo bo kei, kei future plan tawh ka mailam a ka ngelna tawh bo, abroad a ngamdang a laisin nuam phot maw. A tawm pen kha 6 pan kum 1 sung undergrad sungah. Tua hi leh kum 6 sungah tua undergraduate sungah gamdang a sem ding hi lecin, scholarship ngah ding maw, tua khit ciangin a, bang tawh kisai nang va kah sawm a, gamdang ah? Ngamdang ah kah dih leng bo, ka major pi din na bo, nursing sung hi di maw, ken, med school ka pai pan na travel nurse them ve hi phot nuam. Travel nurse ka hih noppi na bo, lungsim sungah ka neu a kipan om kipan a bangci di a Pasian na dan khat mah sem nuam ka ciang maw, tua travel nurse a ngamdang mundang tuamtuam ah mi huh kawm le, Pasian thu mah, Pasian i a hoihna, Jesu i hong honkhiatna mah ngen khia nuam. Amen. Siamah Dimbawi tawh zong kibang ei maw, Siamah Dimbawi zong nurse hai sep kawm a, mission pai mate tua ding maw, en lungdam mahmah hang ei khangnote sungah. Ok, ca khat maw. Bang hun ciangin innkuan lam sawm, zi neih sawm na hi hiam, geelna, na geelna nong pulak ngam dia? Zi lam ci le bo, hi thei le bo maw. 30 kim hi phot vang na. Sia Cin nung zui ding maw. A hangin bo, bang hang hiam ci le ken zi khong ka neih ma na, kei min ma nong. Inn ah hi kei in zang na, a tawm pen ding ah condo khat nei phot nuam limlim ka ciang maw. Tua hang hi. Wow, khut na betsak vo le. Thupi lua maw. Khangno lai khat a ngimna gen setset thei maw. Tua ding khangno dangten zong tua ding deihsak hang ei maw. Na ngimna genkhia ngam ding. Tua khit ciangin ah na zi neih nop hun genkhia ngam ding. Tua tawh nang i, bang a le na lungsim ah tua na neih hun ding. Kum 30 hi le nang tun 20 khawng hi pan na hih ciang a, 18 khawng hi pan na hih ciang a, tua pen tu kikal sunga kum 10 sunga nang na deih penpen teel thei lai na hi ve. Planning hoih mahmah maw, tua dana na siam ding uh zong kisam ei khangnote. Ei, Lamkhai lungdam ei. A nihna Khupkhai maw. Khupkhai pen question hong dong ning in la. College kah lai na hih teh nasep tawh thuah gim na kisa hiam, nasep full time tawh thuah gim na kisa hiam? Gim lel mah. Gim lel mah ing ci e. Ina tu laitak tua semester bel a manla lo maw. Ina semester mai kum ciang, mate next semester ciang ka la ding ci ahi mah na. Hi mai. Tua pen ka zak hiauhiau bang hileh nang full time sem leng nu le pate huh ning support ning cih na hih ciangin ah percent bangzah bang support ding na ngaihsun a, a percent bek ang gen ziau, a sum a gen kei o. 80%. Wow, khut bet ni ei. Nasia lua maw. Nu le pate a pan angtan huai mahmah maw. Tapa u zaw mah bangin ah nu le pate a ding a khasum sung pan 80% piak dingin a ngaihsun hi. Tua pen thupi mahmah hi maw. Nang a dingin e le na khol sawm hia? Na zi na neih sawm na, na zi neih ciang a ding na khol sawm hia? Na nui kei ve pua. Gen khia le lo, U Khai, na lungsim dan a gen khia le lo. Kei a ding ve khol sawm mah ta, zi neih ciang zong mah. Zi ding ve theihna lo. Bang hun pawl ciang neih sawm? 30 mai le lo dia. Ka laisai, no na mai a cih dandan zui ding maw? Kibang sam, kei Lamkhai tawh. Ka kum uh kibang kei cihna hi ei maw? Amah u zaw deuh dan hi. Tua le bel nai zaw ding cihna hi ve maw? I sa nek ding nai zaw deuh ding cihna hi ei. Zongzong ding dan hi ei. Nasep nuam na sa hia, bang ci na sa a? Nasep ve, nuam lel mah. Nuam lel na cih ciang a sum ngah ciang nuam maw, ahih kei leh nasepna mi tawh na kiho dan nuam sa maw? A nih a lele. A nih a ci maw, ok. Hampha ci ei maw? I Korea te ci a siapan hun zatna gen zel mate. Ka nasepna nuamsa ing i cih theih ding zong thupi mahmah ei maw? Thupi lua ei U Khai tua zong maw? I nasepna nopsak ngiat ding thupi. I bang tua sungah themkhat ang ken hong behlap ning in ah. US ka tun tunga siapan kei pen sushi a sem nuam ding, a zial nuam ding sa vet lo. Saya ang hawhpih hi se hi ve, ang kicuap bel hi sam keng in. Ang paipih in ah, ka nasepna hi dan hi ei ci in ah, i sem bel sem thei, kei nite zong sem nuam, kei nite ang ci kei e. Bang ang mu hiam bel thei lo maw. Mentami khawng ang mu hi lo dia maw, ama mit a mentami hi mawk hi ciang a maw. Tua pen ka sep le ken nuamsa lua e. Ka lai nasep hi bang, ka lai sai nisimin sem ding. Ong kuanpih ning e ken nuamsa lua ci ke. Takpi maw, takpi maw, ci phapha e. Ong um vet lo e. Tua pen kei nik hi dan mah nik mah tua kuan kai ciang a store manager pa ong pai in ah, na zi kiangah nik teng thei nawn lo ding. Ka battery bei keng maw le, bei nai kei e. Nik teng thei nawn lo ding ci in ah long pant tengsak e. Kei bel long pant teng a nasem ding hi leh ut lo ci den kei e. In mangngilh thei keng maw, tuma kum 20 val lai. In ah tua pen sushi sem in ken ka neu pan teng tak kineih nuamsa kai ciang a singteh khawng hih ciauciau in, sing khawng hih ciauciau in ah nau milim kineih tak kibang e. Sushi roll in tua pen nuamsa mahmah e. Decoration khawng bawl in ah mate, hi lo ia Nu Don. Tua dan sushi zialzial ten thei nuam peuhmah e maw, sushi zial pen nasep nuam mahmah hi maw. Tua dan a nasep nuam na sak pen kong lungdampihna ka genna. Ok. Bangsiat na piaksak ko le kei tampi hong gengen leng no na mai uh zum kha leh. Tuni zong pai sawm lo pianpian khat om e maw, amau teng sungah nong pai kei peuhmah le cia kici hi hong ci maw, cawnya khol hang ei. Ina Mangsian question masa kong dot nop pen, college kah kawm ina cash tawh nasep hoih na sak mah a nasep hiam? Yes. Bang hang hoih sa na hong gen o. Tax tawh buai kul lo. Dena ka gente nong ngaihsakna le. Tua tawh a kibang e, kibang maw, kibang lo? Kibang mah ci lailai. Kibang e hia le guai? Kibang lo. Bang hang, tua pen ken hong dawng ning maw. Cash tawh sep pen nang lungsim ahih cianga nang hoihsakna hin ken kong control theih nang om lo mate man. Ina, na mailam a ding khangno khat na hih maninah, tun tax pia inah nasep kipan kei lecin, mailamah na hun a sau zaw maw, na hun a sau zaw a, pension na lak tak cianginah, gentehna bang tun nasep kipan nai lo, I mean, tax tawh, tax pia kipan nai lo na hih leh, kum 65 na phak cianginah, na service maw, nasep kha khat, oi, kal khat a nai 40 maw, nai 40 hi ding kum 10 sung, tua pen credit 40 kici maw, tua na cin kei a leh kum 70 na phak hang, na nasep loh phamawh. A kitel siam hia? Khangnote a kitel maw? Tua hi cianga, tua khangno na hih lai mah a, na tampipi sem ding. Tax i piak ciang tam lua, tax tam hong dok lua ci ve. Tua na tax te pen na pension lak cianga na ngah ding mah kuaman zatpih thei lo. Aina, tua pen mi a ding kisa kha e, mi a ding hi lo. Ei a ding hi, cih maw? Tua pen tax na piak ding haksa sa kei in, cih hong gen nuam ing ei. Ahi zong hong control hi lo maw, i genna. Ok, a nihna ah, zi nei innsang kah le, zi nei innsang kah le nasep tawh hileh mailam a dingin lemin na um hiam? Um mah. Zang na vei mate. Bang ciang i ne kha tam maw, tua pen dong ngam, nong dong ngam dia? Kum bangzah ngak lai ding hia? Kum 1 ci leng. Um kei. Tua le bel, amau teng thum sungah Mangsian a ne vai pen ding dan hi a ngei maw? Kei bang bel tua thupi sa ngei maw? I gen ngam ding thupi e, i vision, aina, hi lo maw? Kong cina, nak thangah lua uh, kum 1 ci lian hi ve cin. Na ready ong maw, nungakte na om uh leh. Ok, kum 1 sungin a senpi ding. Tua pen, tua ciang kong gen nop lai-ah, ci ni inah, khangnote a ding mah i ciang. Zi neih cianga mopawi ding lau e. Sum tam bei lo ding ci kilau e. Pawi bawl ding bekbek kilau e. Ahi na. Hi mah mate. Na ute bel om lai sam in ahi zong. Pawi bawl ding ci khawng en pen a tampipi bei ding kingaihsun. Tun U Kimkim le U Huaisen in decoration la bawl zihziah siam kisa. Midang cial kul lo. Ei sungah i ute om. Aina, a nuan ci leng la siapan siap guk tak koih lai. Group guk tak koih lai. Bang kisam lai. Sum themkhat neih dingin tua tawh inn sap ding nang le nang a tua i cih dana hoih taka pe din. Na nih vua kipawl din na sem khawm ding, sang kah khawm ding. Tua hi lo maw kisam. Mate, an cian ei kianga vok khat hi le kicing lua ci hi lai ve siapan a gen maw, val lai ci. Tua i cianga vok khat man tai lo maw mate, mopawi bawl ding bang haksa a. Aina U Kim. Decoration khawng i, ni khat thu hi lele mate. Tua dan e maw. Tua i cianga amau teng thum pen ka maingam mana ka cih leh zong. A man takpi in na lungsim dan mah hong dawng un cia zong a na kingen mah hi ung ina. Hong pai sawm lo in, ko kiciam uh in ka maizum hong pai kei nung hong ci in ka lau uh a ci tawh. Kei ut lo a ci tawh. Hong ci ken ahi zong ina thumang taka maw, hi banga Pasian na upna uh. Kei nong itna uh tawh hong pai hi leh cun pai lo kha ding nai ve vua. Ahi zongin mipi mai-ah, mate Pasian mai-ah, pulpit tung panin ah hih thute pen no a ding bek hi lo, nong genkhiat tak uh ciang na lawm na gualte in zong hih tungtawn ah, aw, ei zong khangno khat ka hanciam ding, ka kigin ding a om hi ta a, hih dan planning ka, oh, sorry, planning ka neih ding a kisam hi ta a cin a lungsim uh na lawng kha veve ding hi maw. Tua pen nong genkhiat uh, na hun uh nong piak uh, maizum lo taka na vision uh nong gen ngam uh pen lungdam mahmah ing cih lungdam ko ing ei maw. Pai kik thei ta uh ci leh. Lai Siangtho sim ni maw? Ka tawpna ding hi ta e. Na cim uh hia? Siama Huaipi ong sim pen sim nawn kei ning inla, ka Lai Siangthote a lu kibang khen ahih ciang, Hebrew a lian 13, Hebrew a lian 13 a neu 5na ong sim nuam ing ei maw? Sum deih luatna tawh na kipelh nadingun na nuntakna uhah kikem unla, na neihzah uh tawh lungkim un. Pasian in note ka hong nusia ngei kei ding a, ka hong tamasak ngei kei ding hi, hong ci hi. Tua hi maw, khangnote a ding i gen ahih mah bangin ah, khangnote sum tawh na buai luat loh dingun ah zong kigen nuam hi hang. Dena i gen mah bangin ah, cash tawh na na sep tak uh ciangin no a ding mah a na hi a, no i nuntakna mah, no i na hunte mah a na ahih manin ah, tua pen sum deih luatna le tax a khon piakna pen kumpi a kipia hi ci kha kei un. Tu laitakin ah khangnote in ahi zong, naitha in ahi zong tax a piate in ah, i piakpiak teng mah pen i u i naute, taneu neite, i nu i pate, ei pawlpi sungin zong a ngah kha hi hang a, food stamp kingah a, mate Medicaid kingah a cihte pen tuate pan kipia zong hi mah hi. Ahi zongin hazat in ngaihsun leng a haza om mah ding hi. Tua hazatnate sangin ah, hih i ka Lai Siangtho kammal mah bangin ah, sum deih luatna lungsim nei loin, ka pension hun tak ciangin hih pen kei ka ngah kik ding, kei ka thaman, ka sepsa sum ka khol, kei ka khol zawh loh ka thaman pension a ngah kik hi ing ci-in ah tua tawh tha i lak ding. Leitung sum le paite a mawkna ahihna zong pulak nuam hi hang. Hau lecin zong deih behbeh ding hi hang. Hau le hang zong deih behbeh ding hi hang. Tua ahih manin ah hauhna sangin ah, sum le paite sangin ah thuman thutak deih in ah Topa mah i belh tinten ding, tua mah khangnote tha hong pia nuam ngiat ing cih pulak nuam ing ei. Tua khit ciangin ah, Johan masa a lian 4, sorry, Johan masa a lian 5, a neu 4 le 5 sung sim nuam lai ing. Tua pen ken zong ka thangah ngiatna hi in, kei nuntakna sungah zong hih in, hih Lai Siangtho kammal in ka nuntakna sungah na khat peuhpeuh ka deihna, bang a mihing i ciang lawbah mate, tua dan a ka duhhopna ci ni ei, mihing i ciang duhhop lo kiom kei. Ahi zongin bang hangin ah hih leitung nate tungah kinga loin om zo ka hi hiam cih leh, Lai Siangtho i simsim tak ciang i sim ziau a kiphawk khol lo e. I lungsim takpi tawh i sim tak ciang hong sukha ahih manin ah, hih Lai Siangtho kammal in kei nuntakna hong khel hi cih zong pulak phapha nuam ing ei. Hong sim ning inla, no zong Lai Siangtho bu na puak uh leh hong etsak unla. Johan masa a lian 5, a neu 4 le 5 sungah hi in ah, Pasian ta ahite peuhmah in leitung nate zo uh a, i upna tawh leitung nate tungah a gualzo i hi hi. Amen. Kuate in leitung nate zo ding ahi hiam i cih leh, Jesu in Pasian Tapa hi ci-in a umte bek in zo ding uh hi ci ei. Maw, zo ding, leitung zawhna i neih ngiatna, duhhop huaihamna, haksatna, deihna, duhgawhna, hazatna, a hoih lohna khempeuh, i deihna, inn le lo, mawtaw, nik le puan a kipan mate, duhhopna khempeuh ci ni ei, a lim zawzaw i duhna tua khempeuh i zawh theih nadingin, nate khempeuh i zawh theih nadingin ah, Jesu pen Pasian Tapa hi ci-in um in ah, tel sinsen in ah, amah i deihna bangin le ama nasepna sungah mite i huh i panpihna zong Pasian nasem mah hi hang. Mate, na i sepna ah, i zi i ta i makaihna ah, i pasal i tate tawh innkuan khat sungah i sep i bawlna ah Pasian nasem mah hi hang. Nate tuate iplah luatin nei lo zaw in ah, a kizo ngiat. Sum nupa sungah sum zek nuam i om le zong a zek nuam pen zeksak ding hi mai. Mate, tua khit ciangin ah a zek siam a om le zong a zek siam pen zeksak ding. Kihaza lo ding, ki-eng lo ding. Tua hileh vaipuak nuam mahmah, leitung nate kizo mahmah hi cih tua ka tawpna in ah, kei ka thangah mahmahna le kei ka nuntakna sungah ka kizawh ngiatna, leitung nate tungah bang hang kei kizo. Na khempeuh Pasian theih lua piang khat zong om lo. Mate, deih luatna tawh i nu i pa i khem, deih luatna tawh Pasian i khem loh ding. Deih luatna tawh i u i naute i khem khak loh ding, Pasian min tawh kizawn hi hang. Khangnote hanciam un, na nuntakna uh nak pammaih lua hi. Hanciam un, na hun uh tampipi phone ah, Facebook ah, TikTok ah beisak kei zaw unla. Mate, gym paina khawng kal khat in khat vei nih vei hoih mah e. Hoih lo hi lo, hoih mah. Ahi zongin, tuate sangin pilna mah khutsiam ahi zongin, theihna tuamtuam, knowledge a tuamtuam sin le uh cin, Kei zong ka khangno lai-in ka sin tam mahmah, ka zat tawm mahmah hi. Ahi zongin ah tua i sin tampite in i nuntakna sungah tampi tak hong tawsawn in ah i nuntakna ah maipha hong pia veve hi cih tha hong pia nuam ing. Kei kihihsakna hi lo zaw in khangnote a dingin ah ka lungsim sungah ka vei mahmahna hong pulak kha ka hih manin ah zong kei zong tu kal a hong seh kha Sia Cin Cin tungah zong lungdam in ah, i vekpi tungah tuni a kikhawm khempeuh tungah zong lungdam. Topa Pasian in mimal kim khat ciat a sang siam, a nuntakpih siam le a kalsuan siam dingin thupha hong pia kim tek ta hen. Amen. I vekpi in i ding diam? Thu ngen ni mate, hun zawh lungdam kohna nei ni. Minthanna, ukzawhna, vangliatna tawh kidim a mihingte ka nuntakna hong cingkem tawntung kong biak Pa Pasian, nangma hoihna, nangma hehpihnate hangin ah na min hong phat phapha ung. Pa Pasian aw, hun kipat pan kipan a laizang a tawpna dong Kha Siangtho Pasian in nong zawhpih, nong kithuahpih, nong makaih manin na min hong phat ung. Pa Pasian aw, tu-in ah inn lam zuan ding ka hih manun ciahna lam tawntungah Kha Siangtho Pasian in na tate hong makaih in, Topa, zan khuamial hun sungah, tawlngak hun sungah Topa, sunin gim le tawl, nat le sat a neite khempeuh ahi zongin, lungkham singimna nei mite khempeuh ahi zongin Topa, nangma Kha Siangtho in mimal kim khat ciat tungah Topa aw, damna hong piaksak inla, ihmut tawldamna hong piaksak inla, zing ciangin ah nangma nipi siangtho ni, zingsang thak khuavak thakah cidam na vak zaw le lungsim siang zaw in ah nangma maipha hong mu na tate hong hisak in. Tulaitakin ah zong Topa Pasian aw, na biakbuk sungah nangma min kong phat laitakun zong Topa aw, a dam lo mi, gilsung dam lo ahi zongin, kawngnate ahi zongin, lutangna ahi zongin, cithakte ahi zongin, Topa Pasian aw, natna tuamtuam a nei khut le khe a nate khe mimal kim khat ciat tungah Pa aw, mihingte ka kipiak theih loh damna tawh inn lam zuan a, zan khuamial sungin ah Topa damna a ngah ngiatna ni hong hisak ta in. Kha Siangtho Pasian in hih theih loh nei lo ka Pasian na hih manin na tate kong thum kong ngetnate hong kicingsak ding le ka zakte uh thute in ah Topa aw, leitung thute mah tawh Topa Pasian nangma kammalte tungtawnin nangma upna sungah zungkipna nei semsem in ah, hihte tawh Topa Pasian ka tate un ah, ka khangnote un ah Topa aw, leitungah mi citakte suakin a kalsuan siam, a nungta siam le Topa nangma hoihnate ka muh semsemna uh, nangma pawlpi Topa ZCC pawlpi a khantoh semsemna khangnote nong hihsak a, nong makaihsak a, nangma Kha Siangtho nong lamlahsak tawntung ding utin Jesu Khrist khat bek min siangtho suangin na khut siangtho sungah ka hun ka vai uh leh ka nuntaknate khempeuh apin thu ngen ung Pa Pasian aw. Amen. Lungdam ei.